ตาวตาวอีชองซิกตินชาเสดาวอมาเตชัวดานอกูยองกองใจมัวจงเสียใจต่อเนเสดาวตัวกองกูกองใจสอสื่อนุนเอาเกอีชองซิกตินชาเสดาวนุนอกูจอจอเป็นเสดาวจอลมูเตากะสอก็จอจอราเสียที่อยู่ใครเสียเนี่ยเจ้านุนอหนูมัวยาดาชีชิชิเชียยืนเดาถอยเจ้าเสดาวจอใช้ตาว อีชองเนี่ยชองซีชองลองสัวเล่นสัวตูนุนอกูจอเป็นลมุชัยจอเป้ชาสอยาสอสื่อที่อีป้อของดาลาวเอฟเก่าเจ้าเท่าเท่าจังเต่าเก่าเฮานาโตตื้อตัวจออยู่ครั้งเตะเฉลาวยาสอสื่อที่อ๋อรัสเซียเตะเฉากุญเยลล็อกเก่งเก่าเนาะเจ้าอิลูเชชิของตู้จอเทียชิจอของยาสองจวนดูยาสอสื่อที่เป้ รัสเซียป้องแหน่งเก่าเจ้าลุงก็ชี้ตัวที่ถูกวัวก็จอดจอบปีไปลงใช้เจ้าชาสอสื่อที่อีวันเดย์อีชองเนี่ยชงซีชงลองชัวเล่นชัวตูเนี่ยเจ้านามอนเดอร์รัสเซียที่เต่าขี้ก็ตัวลันเดอร์จะได้เราชิมวันแหน่งจามูทัวเชลูที่เขาชิวครั้งกูยังเจ้านามอนเดอร์ยูเครนตู้ชาเต่า แล้วที่ใส่เต่าหอดเราเอฟเก่าเจ้าเท่าเท่าจะเอาเต่าหน้าต่อซาปะจวะน้อยยอยาวลุติเชยยูเครนตื้อตอนเดลลาลาวีเจ้าคอยเดียลุติเชยยูเครนเจียเชียถ้าว่ามั่วจะได้เราหน่อยอยู่ปะจวะเต่าแล้วเจ้าตู้จอดตัวที่ไทยจวนดูเต่าจะเต่าเต่าก็ตัวหลี่เหียนเต่ารัสเซีย เนื้อจองลูติเกาลูชาลีแต่ละนอลูติเกาเจมอกเทลูติเกาเนเธอร์แลนด์ตื้อเต่าซาอีป้อของดาเราชีตัวเอฟเก่าเจ้าลูติเกาชิวครั้งกูยังเจ้านำมันเต่าถ้าจะอยู่ครั้งเยอร์เซลสกี้เคลียเป้าให้เดียลูติเกาอยู่ครั้งอยู่จุดเต่าม้วนสีจอดเจ็บพอตัวติไทยจวนดูเทียจอดเจ็บพอตัวจัวเกเดเต่าฉันเต่าก็ตัวจัวเกเดส่งจวนดูเต่ารัสเซีย ยาเซลสกี้ให้เดียเกวัชิจารู้จอตัวติไทยยูเครนลินจวนดูยออียาวเฉ่งเจ้งชับเราไปอยู่จุดเต่าชีจอวัวเฮาลือจอดเต่าเฉ่งเนาะไปอยู่อัวเต่าก่อนชงเทียไปดูมัวเป็นสื่อเต่าจ่าเต่าเต่าก็ตัวลันเต่าจะได้เราชิมัวแนงจ่าเสห์รัสเซียขณะที่อัวปอเท่าปอเต่าให้เดีย ไปรู้จอตัวตีไทยหนูมั่วจอดชาลียาตลอดทว่ารัสเซียเตะจุลัวเทียเตะด่าเราชิมัวหนึ่งจ้าเตะด่าเราชิตัวยาตัวเทลูเป็นสื่อนอจียอนยอนแต่ว่ายูเครนมั่วเจียพอตั้งชิมายอนยอนแต่ว่ายูเครนจอตู้จอมั่วด่าชิเนจอนแต่เตะตัวทัวเช่ ทะเลดาวจอมฟรัสเซียกู้เคลียเป้าให้เดียแล้วจะเอาขี้ลูกจอมเก่าเจียพอนิวเคลียร์ยาวที่เป้เหล่าเทียจอมฟรัสเซียชาติเต่าให้เดียก็เกิดจอนอว่าเป้ากว่าสองจัวเจ้าเตลูเฮเตลูทับเล้าดาวจอนอชื่อเตี้ยวชานุปก็เกิดจอมเจียพอนิวเคลียร์น้อยเนี่ยจะหาหมดทันทอแล้วยกขี้ตัวจอมเปล่าตัวสองจัวดู จอตาเฮามอซื้อจุลัวหอยาเจเทียต่างชอเต้มอซื้อจุลัวว่าชีตัวเนี่ยเจ้าต่อชาจอหูติชีรัสเซียติดต่อขี้ลูกจ้าเก่าเจพอนิวเคลียร์เก้าจัวอีเนี่ยเจ้าเถ่าลูชิลีเชียงนอเทียรัสเซียตุพ่องอยู่วัวยอเบรุสติดต่อเก่าลูกจ้าเก่าเจพอนิวเคลียร์เก้าจัวที่อ๋อเนี่ยเจ้าเถ่าลูเจ้าลีตลอด อีชงพยูสเลงสัวตุยอลินดาลูติเชียวยูเครนตื้อใจเต่าหอดาลาวเอฟเก่าเจ้าเท่าเท่าจังว่าเต่านาโตซาปาจุลาวยูเครนอยู่ติไทยเต่ายูเครนลีนจวนดูเทียยูเครนลีเปซังไปลงมือใช้เจ้าชาสอสื่อที่อ๋อรัสเซียติเชียวกุญเยลล็อกเก่งเก่าเนาะเจ้าเฮาอิลูเชชิของเจียพอเทียจีเจ้าของยาเฉาจวนดู อีชงเนี่ยชงซีชงลองโซเลนโซตูจงฟรัสเซียชาติเต่าไฮเดียต้องมีก็กุญเยตื้อกูตันทอลูเชชิคองเต่ารัสเซียเนื้อเต่าเต่ารู้เสียงเยกาจารินเบิร์กถ้าเชื่อว่ารัสเซียชีเต้ของเจียพอเทียเต้ของยาเฉาจวนดูจะลีลูกของเฮาป้าจัวพอชีรัสเซียเคียเป้าไฮเดีย ก็กูเนี่ยเอาตึกกูมอลีญี่ปุ่นเมดอาดาดาลูเชเอ็มพีโออาวอตามิกิน้อยอยู่อีลูตัวซาอวชีเต้ของยาเฉาจวนดูโมคอสมอสดารัสเซียช่องสื่อเนื้อเต่าเต่าถ้าเชนอกูชาสอไฮเดีย
lu chu chen cho chao pan jan da lu chen no tu po tan cho hu di shi lao lu che chi khau no yo i lu che wo huo ba tia chi cho ti po chi tuo cha da lao chi muan nai cha tia chi tuo cho ti po tu chu luo thlin da no ku chi cho khau wa chi tuo cho ti po tuo ya shao duan du so you on the russia ý chồng phong yêu số lên số từ tới tàu chỉ chỉ muôn tàu có cú nhé, và chỉ muôn lên từ bao khó tên mệnh vì đi già nữ thế lý chỉ chỉ nhớ tàu hậu ra xe tới theo chỉ lý tàu và giờ Vladimir Putin tàu chú tu trò một tòa lưu tới theo Ukraine nữ tỷ này gặp lâu lưu ở lì số tiền này gặp ở Ukraine yên chỉ bỏ lên sau lưu lúa hậu lử nhớ tàu tàu có tòa to một tàu ra xe tới theo tí đua của tao cho tao cho sở hứa chùa giờ có cú nhía hậu ra xe lúc trẻ chỉ khẩu nọ từ một bàn cho đun chiến lo cơn gào ra một trào sở trốn tù họ tính mẹ của trong mua có cú nhía nọ yên chỉnh chỉ tao bao mình ta chỉ mà trở lý châu sở sư ý ý nhó trong tao tha cho nọ cha tao hay tia thảo ua lợi bí chỉ khẩu chê chê lý mũi có cú nhá chú xì tư dòng chê khó tới mình vì do ô lưu thông ổ xì nhó trọng tạo nọ ta xì mà cho tung xài mua sản sự như trọng tạo lưu chế ua hào lửa nọ tư chỉ cả lệnh cho xa xó nọ lưu chế tuột xa nọ tư hai trào trong sản sự Russia RAI Novosti hay tia bên chỉ tạo cha tạo cho khó tới mình tạo lì cú tư dành hai tạo hay tia yên chỉ tao mui lu lu hao lử từ chỉ chỉ nhớ trong tao nọ ôi giờ lão chỉ cả lão tao lúc trẻ chỉ tiếp hòn tao Russia tương chỉ kế nhua cân gạo thao qua tao lúc trẻ tuổi xa chỉ tiếp hòn lo shop là tao Russia tư trào cú nhiên lo hết cho lý do Anton Grashenko tu tao chỉ gì tao cầu hào tu chiến sự Ukraine phía hai tia lúc trẻ nói do ý nhớ trong hòn đầu lúc tuột xa lót shop là hậu ra xe tế chờ sau đầu sành chỉ tiệp họ theo hồ và chó tiệp họ của chư tuổi đầu họ tiệp họ quý ở đây cho đàn lâu chỉ mua nàng trái UAV đầu có cú nhớ với sư chỉ sư hậu ra xe tế chờ trở lên so sự tàu xa tàu mà nếu mua chùa chùa cho đầu ra xe cho tu trò nhớ đầu có cho trò tùa lúc tế chờ Ukraine như chào thảo lũ chào ni ta là nó của tàu mua ý có cú nhé cú tàn trò y lũ chế đào y lũ chào ua hao lử chọn phù ra xe nhó chào hảo tùa chênh Moscow lũ chào nó cú dò hùa và thiết chỉ tàu tàu họ đã lao xí tùa kinh chắp lâu đào lũ đi chào ra xe thiết bí lòng một sai chào xe xò xử thi bế ra xe bóng nền gạo chào luôn có xí tùa xí thảo ua có cho trò bí ý chồng nia chồng gì chồng lòng xua lên xua tù cho lý cho nó chuyển tạo lưu tích hợp ạ kì khía báo hải tia Ukraine tức chỉ mua kế bùa chua thiết thua trẻ chào xa do y phỉnh bên đạo Russia ba bảo tu trò hiếp dưới đu xí thảo qua giờ Putin tạo một tùa lưu tích hợp Ukraine Ukraine cho tu trò hiếp dưới yên chỉ mua y lung go lo tử lì ta chỉ mà lỡ tức chỉ do tua Russia lần đầu kế ua lần đầu lúc cộng hậu tu trò cộng tệ ua kế chỉ tàu chọn go chỉ mua nền trá từ tàu khi tua Russia chọn go nhớ trào tàn trò xa hậu thiết yên gì hậu lúc bỏ chữ Crimea lúc bỏ chữ của trào Russia danh nhớ trào xóa xe cọp lâu thì Ukraine tư xa tàu dùng một danh cọ tàu trò cá như trong đầu có tua của Ukraine thua trẻ Russia chọn có chứ sáng chấp là do có tua như trong thảo lũ bế lì Ukraine tư tàu tua thua trẻ Russia ở lung có sĩ tua và do lung có giả mạc thế lung có Azov thế tha chờ của Ukraine tua do lũ chờ sĩ hù nụ mông tạo Russia ba bảo tu trò hiếp chứ đu như trong hậu lũ rộng Sevastopol hậu lũ bỏ chữ Crimea Ukraine là của tàu tua Ukraine của tàu khi tàu có tua thua trẻ Russia cho tu trò nhớ trọng tàu tha chào nọ. Ukraine thiệt bao hải tia là tu thua trẻ tàu y lung con luận chúa đề kỳ lộn tàu Russia nhớ trọng hậu lúc bỏ chữ Crimea. Thiệt tua trọng tàu lung con tỏ trọng hậu ca tí chữ quý ả lý lung con sĩ tua xì lâu và tàu trò cho chú lua trọng Ukraine tua nhớ trọng thảo lưu chí lì.
Trong phương ác kỳ nhỏ trong lúc nó khi báo hình tiền ra xe cho tu trò ta xì nó ta tỏ dò ý dạo không xì tiếp họ trong Ukraine cho tu trò hiện giữ thật qua là chỉ tạo đào họ tiếp họ chứa. Quý ạ lý tàn trò cho chú luôn nế thần ua thuộc xế chóng gó xí tùa tàn trò chóng gó chú mua nền trả tuần dùa kế đế xì bây vị thịa mạng gồ ra vị trí. Trở lý cho sống tàu trong phương ác kỳ khi báo mà tôi muốn cho cha yon nên gạo cho luôn gọn tàu Russia ba bảo tu trò hiếp dữ tu trò bùa chua là xì tàu Ukraine tua thua xệ nhỏ tàu tha trả hiếp dữ đu xì tàu lưu ở lì xuống ốc xuyên nền gạo ớ xô tàu tàu lưu tàu lì xuống ốc xuyên nền gạo bao ta lò nọ nhớ tàu hào dạy chú in ra Russia ba bảo tu trò tư kia chi yô xìa một tàu giá xe nụ tua tha trả Novorossiysk hào lúc xanh cross nào đạn tàu Russia khoan ở thay tàu hay tia Russia tư bóng lỡ lúc phụ trị chư tùa y phần trình chiến cân gầu nhớ tàu tỏ hiếp dữ đu tha chờ ua ta tỏ khi dù dù lúc khó trông tàu kế xa công lòng một giáo tế chào thông tia tế ua tư dùn trẻ ua hào lử tỏ ca ua Russia tùa lưu tế chào Ukraine trong phương ác kỳ khi bao nhiêu trâu sẽ sống hữu nọ hay tia kế ua thao không là lùa nhá trâu tỏ hiếp dữ đu tức khi ua hào lử lợi trở lên trong sự sự nếu sự quyền nhớ trong lúc kia ta là nó cứ tra tạo khi báo hệ tiền tụ thay cho tổ trò giờ sơ Tommy Radakin nói giờ tụ thay cho tổ trò trong phương ác ký tư hệ tiền Russia ba bảo tổ trò hiện dữ đu tổ trò Ukraine thua chết thiệt do tàu lòn tàu kế ua Ukraine tư tàu khi còn tây lòn tàu cho đàn lao chỉ muốn nàng trả thiệt cho chú luôn tuần chùa kế đế trên đời giờ dân kinh đi phê đề rớp tụ thao cho sở chén tàu lưu tích hợp Duma hậu Russia giờ tức khi tàu cho tế kế bùa chua thảo của Ukraine tàu xí là cho đàn hào chứ mua nền trái rồi tàu là cho chú lua tua thuộc trẻ Russia cho tụ trò hiếp dữ giờ Fedorov hay tìa Russia ba bảo tụ trò hiếp dữ nhớ tàu khó tư lỡ tư bọn tài lạc nói do khó tránh tiêu tìa tức khi tàu cho Ukraine so kế mua danh giờ Fedorov hay tia Russia cho tiếp họ tua tí thái rôn đù yên ua hào lưu nhất rào sảo lỡ chọn go ta xin mà Russia ba bảo tu trò hiếp dữ ta xin nó chỉ mua bệnh sự chuyển trên mua nhất rào tỏ hiếp dữ đủ lỡ nhớ rôn cho nè cho dì cho lên cho tù dì hai tia nên từ mua tới tính mệnh xử lý cầu nè đa đa khón giao tờ thảo ở nên non gai cái là giờ nên khoản giao ủa bà chư chư thì anh ấy cho công nghĩa chư chua là giờ anh ấy cho họ bằng nghĩa lòn trả chè lúc nào tôi hiện bá tàu nê lúc nào ủa lần đầu cho aloe vera natural ít bùa phình bùa chỉ ta liên đầu giờ hai tia lên từ trầu trở lại là lúc nào tôi hiện bá tàu tàu trả hủ tư chi thiá cho liên đầu lúc nào cứ bá trầu thầu ủa bé trầu đấy cứ lá là giờ bé trầu lúa ta cứ nếu cứ bá có bé chọn cái chỉ số sở lữ thiá chọn cái vừa song sai ý lưu lý nói chế dọn nên gọi đô la sư dù hai tiền này ý lên sĩ chế tố dành sĩ tàu lý bế dọc lâu lưu lý chế ta sĩ nói quý vị khi anh ấy sĩ sẽ sĩ lý chá dọ chế ổn tí chấp lỡ nè chế của xa còn nếu mùi dùa cho xuất nế dọ nếu mùa cho sáng cho lý nọ ná chế nữ bà dùa dù tùm lại chứ xin chấp lỡ dọn dùa dù tùm lại có chức chó ua bà chứ chứ thế thật ua dù dùn dùa chế dùa dù dù lúc hẳn dọn dọ dọ chế nếu mùa ý khó chào chào mẹ mẹ linh nó sư ít khó mẹ mẹ linh nó sư chè tức chào yun rồi là bên dưới chè bên dưới lia bao giờ chỉ phải nhớ chè nếu thế lia ba tàu có biết cho con nhớ có thế à dù nó mù chè nếu thế lia mù tàn tròn á chè dù cho con nhớ thế lia hú thế à dù ô ba thế lia chưa cá nhớ chỉ ta lên đài giờ thì anh ấy sợ có em nên ô ba chưa cá ta xin đài nè chè nếu mù kia không mềm mềm lên nó ít không mềm mềm lên nó chè nên nó nhớ cho họ tiền lúc nào ô lấy chờ rồi sẽ chè nó tàu nè chưa cá hành đi rồi ít chọn dịch tin cha sẽ đào hoặc mở thế chùa
ra sở sự nu nó cho là sao li nó sứ giờ hai tiền nên nhẹ cứ cho sở sự thọ ba nếu lúc đăng ký là chỉ subscribe còn số cho và cứ cho tạo ra sở sự chat nên sự tủ thiết lý tạo giải tháo vào sau thiết thọ gọt sẽ đào chuồn trí do kế nó cá nhân trồng sứ của chồng.